burung puter yang kemarin telurnya kan udah nambah 2, ternyata dia pecah lagi tuh. Ini ada cangkangnya tuh, satu pecah, yang satu jatuh di sini udah hancur. Ini dia udah nggak ada telurnya padahal, tapi dia masih ngerem. Tuh udah nggak ada telurnya, dia masih ngeremin. Enaknya dijadiin babuan aja kali ya. Ada telur lovebird yang ditinggal sama induknya kemarin, indukannya hilang. Mungkin dikasih ke dia aja nih biar dikeremin. Kira-kira bisa nggak ya? Komen ya yang tahu.